Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 7 Oktob. Nou pou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante pe vin avek en nouvo lapros dan fason ki ofer bann swen de baz dan servis lasante. En letid i konmanse pour ganny plis lenformasyon lo kalite e kantite reken ki ganny atrape dan lanmer Sesel. Bann fermye veteran Val d'Andorre i ganny rekonnet pour zot zefor dan devlopman sekter lagrikiltir. Nou pas lo detay. Minister Lasante in koz avek dimoun La Digue pour vwar kwa ki kapab ganny fer pour amelyor swen de baz dan servis lasante. Sa dyalog i enn bann eleman preparasyon pour letan lopital St Mary i vin operasyonnel byento. Minister Lasante i anvi ki sa lopital i vin en sant ekselans pour swen lasante de baz. Bann Digwa in fer plizyer rekomandasyon e sa Minister Lasante in dir in fini adopte mezir pour enplimant serten sa bann rekomandasyon. Minister Lasante in pran de zour pour ekout lopinyon bann dimoun La Digue lo ki mannyer zot vwar sa swen lasante ki zot pe gannyen e kwa ki kapab ganny amelyore. Serten sa bann keksoz pou ganny rektifye enn fwa ki lopital Logan i bouz dan nouvo lopital St Mary. Par egzanp, bann madanm ansent pou ganny en landrwa pli apropriye pour konsilte e donn nesans. Me i annan serten ki Minister Lasante pou bezwen travay lo la pour amelyore. Sa ti ganny diskite e aprouve dan en konferans lo son dezyenm zour yer La Digue. Par egzanp, enn bann keksoz ki dimoun i dir fodre amelyore, se servis dan kominote, servis saniter. E sa nou konnen ki nou bezwen amelyore. Servis apwentman, dimoun pa satisfe avek, sa i vre, e nou konnen. Me la nou konn li pli byen akoz nou'n ganny en survey dimoun ki'n vreman dir nou sa ki zot santi. E byensir, an zeneral, tou servis lasante nou bezwen amelyore. Annan servis ki pa egziste konmela ki nou bezwen met an mars. Par egzanp, dimoun in dir, e sa sorti dan kominote, anmenmtan ki dan travayer lasante, ki servis pour zonm napa. I annan antou 55 Digwa ki'n donn zot lopinyon lo servis lasante, e i annan plizyer servis ki zot apresye, me de ki zot pli apresye, servis danter ek pansman. Me lezot, parey avek spesyalis, Minister Lasante pe get bann fason pour donn en bon swen lasante de baz san ki en spesyalis i bezwen deplase. Konmela nou annan diferan fason, diferan teknolozi ki nou a nou dispozisyon. E nou pe regarde ki mannyer pour improve lakse to en spesyalis pour pasyan ki annan bezwen. Me annan kantite swen ki nou pa vreman bezwen spesyalis, ki jeneralis i kapab donnen avek sipor en spesyalis. Menm prensip i kapab aplike dan ka servis fizyo. Swen lasante mantal, enkli lanvi pour komet swisid, servis pour labi sibstans, i parmi lezot konsern ki bann Digwa i annan. Konmela dimoun i pli kontan servi rezo sosyal pour fer pase zot lopinyon olye servi bann bwat sizesyon. Minister Lasante i dir i pou kontinyen travay avek dimoun dan lakominote pour konnen ki zot bezwen pour fer ki La Digue i vreman vin sa sant ekselans pour servis lasante de baz. Enn ki Praslin ek Mahé i kapab pran legzanp lo la. E sa i pou fer ki servis ki Minister Lasante i donnen i anliny avek lobzektif devlopman soutenab ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, i rekomande. I annan 25 lespes reken ki ganny atrape dan lanmer Sesel regilyerman, me Lotorite Lapes, SFA, napa okenn lenformasyon konkret lo stok reken e lakantite ki ganny atrape. Pour esey rezoud sa mank lenformasyon, SFA, an kolaborasyon avek SeyCCAT e en konsiltan enternasyonal, pe fer en letid lo stok reken dan lanmer Sesel. Reken nennen pwent, reken marto, reken landormi, vyolan, swako. Sa i parmi bann reken e lare ki ti pe vann lo bazar Vandredi bomaten. Parmi, i annan plizyer lespes ki klase konman seryezman an danze lo lalis Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir. Sa i dernyen faz danze avan en lespes i disparet. Toulezour, reken ki ganny atrape atraver lapes artizanal i varye, e kat fwa par semenn, en konsiltan ki eksper lo lapes reken e en syantis lapes sorti kot Lotorite Lapes i pas kot bazar dan bomaten pour rikord lenformasyon kle lo bann reken ki peser i atrape. En survey parey ti fer an 2013 e zot pou konpar lenformasyon ki zot anmase sa lannen avek lenformasyon 2013 pour zot vwar dan ki fason lapes reken dan pei in sanze. Avek 25 an leksperyans dan sa domenn isi, John Neville in travay lo survey 2013, parey i pe fer la. What we're doing is, in fact, we're repeating a survey that was done in 2013. So we're looking at the catch of sharks and rays in the artisanal fishery, the species components, their relative abundance, and their average size would be the key aspects. We're also weighing and building morphological models and that sort of thing. But the idea is that we'll be able to compare 2013 to 2023 and see if there are any marked changes which might give strategic guidance for management in the future. For example, if we find that one species, the average has become much rarer or has become much smaller in the average size, then that would be an indication for concern for the management of that species. And then the SFA would have to look at that in terms of their overall management reference points. Obviously, that's an internal decision. We're just gathering the data for the comparison. Zot pe rod bann detay lo groser, pwa, kalite, laz e matirite bann reken ki ganny lapes dan delo Sesel, dan lapes artizanal e semi-endistriyel. Defi prensipal ki zot fer fas avek e ki bokou fwa reken in fini ganny koupe e sa i fer li difisil pour idantifye sa lespes. Bann reken i annan ki ler i vini ankor entak, antye, ki fasilman idantifye e mezire, me i annan ki'n fini ganny koupe, son latet, lezel, lake in ganny tire. So la nou bezwen idantifye sa lespes ki bout pli difisil, e pli ou vini e abityelman fer li, ou kapab ganny li en pe, dousman, dousman. I annan de trwa fason ki sa bann syantis i sey idantifye sa lespes, letan latet e lezel sa reken in fini koupe, parey kantite lespas ant zot lezel, kouler e tekstir zot lapo, e si i annan okenn mark lo lapo sa reken. I enportan pour konn sa lespes, akoz san konn lespes, i pou difisil pour rikord lenformasyon ki korek. Akoz tou lespes i annan diferan letan matirite, diferan kantite stok, e reprodiksyon i diferan depandan lo kalite reken. Sa letid i pe osi donn syantis kot Lotorite Lapes en sans pour ogmant konesans lo teknik pour idantifye bann reken ki'n fini koupe. So, lo kote resers, parey mon asiste nou konsiltan de fwa par semenn, kot ou idantifye bann lespes ki antye, entak e osi ki'n ganny koupe, e osi bann mezir ki nou pran. So, apre sa, ler sa proze i fini, mon konman sa staff resers ki ti la, mon pou pas sa ki mon'n aprann avek mon bann lezot koleg kot travay, e koumsa ki pli tar, si i annan keksoz ki pou ganny fer ankor, ki proze familye, ki nou osi nou a kapab fer sa louvraz. Sa letid ti konmans Zanvye e i ekspekte fini an Fevriye lannen prosen, e zot pou met lenformasyon ansanm e fer analiz e konpar lenformasyon avek sa an 2013 avan prezante avek piblik anviron Avril lannen prosen. E rezilta i pou ganny servi pour ed SFA drafte polisi lo zestyon stok reken. Lasosyasyon Fermye Val d'Andorre, an kolaborasyon avek lasosyasyon La Sans Frontières e Departman Lagrikiltir, in prezant tokenn lapresyasyon avek en dizenn fermye veteran dan Val d'Andorre. Sa i pour zot zefor dan devlopman sekter lagrikiltir, seremoni ti fer resaman. Le 1er Oktob, ki osi lazournen dimoun aze, Lasosyasyon bann Fermye Val d'Andorre ek Lasosyasyon La Sans Frontières i fer prezantasyon shield avek bann premye fermye dan Val d'Andorre. Chairman Lasosyasyon La Sans Frontières i dir ki sa linisyativ i avek bi pour anmenn plis kiltir dan lakominote, e sa i enn parmi zot bann plizyer proze. Aktivite kolaborasyon ant mon lasosyasyon La Sans Frontières e Lasosyasyon Fermye Val d'Andorre. Nou ti'n planifye sa, dan mon kote, mon ti'n planifye sa konman en aktivite ki mon anmenn kiltir dan lakominote e en planifikasyon depi lannen pase mon ti pou fer, me posibleman mon pa'n nobou arive fer li lannen pase. E sa lannen nou'n met sa dan nou kalandriye e an kolaborasyon nou'n nobou arive ozordi le 1er Oktob, selebre sa travay kiltirel ki nou pe anmenn dan kominote. Nou ti'n target bann premye fermye Val d'Andorre e ozordi nou'n fer li. Me san realize pour dir ozordi osi le premye Oktob i en lazournen bann trwazyenm az, e nou'n profite pour enkorpor dan nou progranm, ki fer li en pti pe pli long osi, met en pti mesaz de boner, de prosperite pour sa bann dimoun aze. E vwala, ozordi nou progranm in etal lo sa pwen kominote, e nou'n anmenn lar dan nou kominote akoz nou lasosyasyon literatir e poetik. Minis pour Lagrikiltir, Lenerzi e Sanzman Klima i remersye tou sa ki sa group fermye in akonpli depi ki zot in ede devlop Val d'Andorre, e si pa ti pour zot devosyon sa letan, bokou pa ti pou manze. Lucy Vidot, ki en fermye, i retras son parkour dan sa domenn. Premye kou ler nou ti vini, mon msye ti travay avek Msye Noël. Be apre la, mon travay avek Msye Noël, marye, mon al Anonim. Mon gouvant mon premye zanfan Marie. Apre, mon sorti lo zil, msye Fefe in dir nou vin reste La Petite Anse. Nou ale, nou reste La Petite Anse. Apre La Petite Anse, nou sorti. Premye, nou ti vin kot Ferdinand Vidot lao, en. Ti reste la. Nou ti vin sorti annan senk, nou. François Didas, Joseph Bernard, Denis, Gabin, Loïs. Tousala in mor. Zis mwan ki ankor vivan. Apre mon ser Rachel. Nou travay dan nou de zonm ek en fanm pour en mwan, pour desikot bann pti kok kannel, bann soz. Pandan en mwan apre, la nou, ou konnen mon ti ankor zenn. Mon ti bo pyes mwan osi. Nou plant manyok dan sa sol anba dan gravye. Nou koup an trwa pour met dan goni. Nou travay, mon ker lo blok mwan osi, en. Mon fer mon set zanfan. Wi, nou travay, nou reste la, mon ser. Mon ser, be lontan, bat dan, ti annan nanm, ti annan dodo sa. En? Mon msye i asize dan kwen laba, ou konnen li kontan pran son pti boutey aswar, pe bwar boutey Kalou. Dan kwen ater, mon asiz devan laport, ek en piti lo mwan, enn i dormi andan. Mon tann mon lisyen leve, i zape, woup, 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 ti annan gro bison rouz dan lale. Nou gade, nou war en per ke leser i monte. Bondye tann mwan, en, mon pa lalang. Mon tous Gabin koumsa. Gabin dir, be a per ke leser kot pe ale sa ler. Mon dir, be i annan malad isi anler. Gabin dir, mon pou al tranp pour li. Ou konnen vre, i ale, i al kordilyer la, i ariv kot sa pye friyapen par anba kot, be kot sa pye friyapen, kot Gabin, kot biro. I bez dan bwa, monte leser. Leser per i al dan bwa, be pa ti en bon dimoun. En? I pa ti en bon dimoun, mon ker, be non. Ou konnen kantite ti annan lontan Val d'Andorre, mon pti frer Kalis Vidot. I annan gro pye mang devan nou laport. La, kot nou ete la, Val d'Andorre, sa vin met manze, i annan en lasyet manze pour Nela. Ti anler dan lakwizin lo en plans. Nela i al sers son manze, la i al sers son manze. I sorti en nonm anler, i sot ater, donn li de kat dan kote figir. Reste tou sa mark dan figir. Mon ti, wi, msye, kan tou mwan, ziska mon leve ozordi, mon pa kapab fer nanryen. Si mon ti ankor zenn, mon pa ti pou kapab fer ankor en zanfan. Mon vreman, krwar mon ti, me mon fini ganny dimal. Pandan sa seremoni, plizyer fermye in resevwar en shield konman lapresyasyon pour kontribisyon zot in anmennen dan domenn lagrikiltir, espesyalman dan Val d'Andorre. Premye edisyon Auto Show in konmanse ozordi, e sa i en levennman 2 zour kot dimoun i kapab vwar e teste diferan kalite loto. Sa Auto Show pe fer kot NSC Hall. Sete lasosyasyon lakonpannyen ki fer vini loto an kolaborasyon avek SMVDA e M Moto Sports an partenarya avek SNYC ki'n organiz sa levennman 2 zour. Bann nouvo model loto ansanm avek bann loto ki'n ganny modifye. I annan en varyete kalite loto an exhibit kot premye edisyon Auto Expo Sesel. Bann fans loto e modifikasyon e bann dimoun ki enterese pour aste en loto in desann NSC Hall pour vwar bann loto ki an egzibisyon. I ti osi annan bann performans ladans e lanmizik pour animasyon. Bann car dealership avek motorsport car, avek everyday car, dan en sel compound ki nou kapab enjoy li ansanm. Lenportans pour levennman li menm li, i pour anmenn fanmir ansanm. E i annan bokou event ki zenn konmsi i ale, i annan lalkol ladan. So sa event ki nou pe fer ozordi, i en non-alcohol event, pour nou anmenn fanmir ansanm, anmenn lape, anmenn en pe lanmour, epi osi atraver car dealership osi pour kapab demontre bann loto nef dan en sel, anba en sel parasol. Akoz si ou mazinen, i vreman difisil letan ou pe al aste en loto pour konpar li avek diferan brand. So sa osi, sa levennman i en loportinite pour vini, konpar bann diferan model loto, fer konmsi ou pe mazin pour aste en loto parey en 6-seater, en 7-seater, or en SUV, or en sport car. Tousala i annan available ozordi. So zot kapab vini pour war pour zot menm, koz ek sa bann dealership, i annan diferan offer e pli bon ki sa, i lo discount. Lasosyasyon bann lakonpannyen ki enport loto, SMVDA, i ankouraz manm piblik pour pran lavantaz sa lokazyon kot loto pe vann a en pri pli ba zis kot sa expo. I de diferan show ki nou'n met ansanm for the first time, ki annan bann zafer motorsports dan en kote, apre i annan nou car exhibition ki nou ti abitye fer lontan letan ti annan National Day exhibitions. So nou'n deside pour nou combine toulede ansanm pour fer li en weekend en pe attractive pour bann fanmir and so on. En kantite keksoz enteresan akoz annan bann, mon war bann discounts ki bann dealers pe donnen. E vreman bann gro discounts ki pa only available at the show. Apre pri pou mont ankor, so nou demann zot be vini, vin pran sa loportinite. Anmenmtan, i annan en kantite keksoz regarding garanti lo loto ki nou pe donnen, ki manufacturer's warranty, annan loto ki la, annan 5 an warranty lo la, 3 an warranty, 4 an warranty. And apre annan bann safety issues lo loto osi ki nou kapab diskite avek zot. SNYC pe siport sa aktivite akoz i krwar ki sa levennman i anmenn benefis pour bann zenn. Parey en garson 22 an ki pe konmans fer bann travay ki zot apel custom spray paint. I en zenn ki'n inisye, i en group zenn ki'n come up avek sa event. So nou, nou la pour fasilite pour siport zot, akoz sa car show i annan diferan eleman ki empower lazenes, son kreativite, son laspe entrepreneurship, i annan karyer ki zenn i kapab gannyen out of lendistri oto. Lo kote entertainment osi, i annan bann group lazenes ki'n vini pour animen, e nou osi nou'n dekouver bokou talan ki nou pou kontinyen travay avek pandan lannen. Nou war bann zenn parey ki fer bann customized paint job, e nou'n idantifye sa, e nou anvi sey ed li pour li fer grandi son biznes. I anmenn loportinite, i en fason networking osi. Parey nou war sekter prive i la, bann dealership i la, bann zenn i kapab dekouver bann diferan loportinite i annan dan lendistri. I pa zis pour annan en zoli transpor, e i annan son sales, i annan son marketing, i annan son bann mekanik. So i annan bokou diferan laspe, i annan bokou diferan karyer zenn i kapab gannyen ladan. Apard ki bann loto nouvo e bann loto ki annan modifikasyon, i ti osi annan bann stalls pe donn lenformasyon, tel ki bann enportater loto, lakonpannyen lasirans, e ti osi annan bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz la pe edik manm piblik lo sekirite lo semen. Nou rol e responsabilite ozordi la, se senpleman mont en legzibisyon, se pour edik manm piblik lo danze speeding, e si zanmen i ariv en aksidan dan en transpor, ki bann keksoz ki nou devret fer, keksoz ki nou pa devret fer, akoz dan bokou fwa i ariv aksidan ki en dimoun ki'n pri, i mal ganny handle, e i end up kapab paralize, or i kapab end up perdi son lavi. So, nou rol ozordi se pour edik manm piblik lo sa bann prekosyon neseser ki bezwen pran. E si zanmen i annan dife dan zot transpor, kwa ki zot devret fer pour zot kapab, premyerman, sov tou dimoun ki dan transpor e apre, sey etenn dife si posib. Sa levennman pe kontinyen demen avek plis performans ladans ek lanmizik e en seremoni donn pri. Organizater i swete kapab kontinyen fer sa levennman toulezan. Konpetisyon The Voice Africa pou lo SBC 1 apartir demen 7 er diswar. I annan en poz dan sa konpetisyon pour sa bann dernyen mwan. Eski Clive Camille, le sel partisipan Seselwa ki reste dan sa premye edisyon The Voice Africa, pou pase e al dan prosen round? Se sa ki bokou dimoun pe espere pou vwar. Apre en poz okour sa bann dernyen mwan, sa konpetisyon i retourn lo lekran apartir Dimans le 8 Oktob, 7 er diswar, lo SBC 1. I ekspekte annan ankor 10 episod sa konpetisyon, dan ki trwa round knockout e set episode live enkli gran final ki pou tonm Dimans le 17 Desanm. Kot la pri pou 100 000 dolar pour ganyan sa konpetisyon. Tou ti konmans avek 100 konpetiter sorti dan 14 pei Lafrik, kot lakonpannyen telekominikasyon Airtel i baze. E la, i reste zis 32 kontestan. Alor, reste atantif devan ou lekran tou le Dimans pour konnen lekel ki pou sorti gran venker. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.